Team Sarthe Fast Food lapen Hanjanglangso Online Service Point akulat ahin pen kerap kepajirdam. Howraghat along ST Morcha atum pen kechengsi Executive Amei kangni pon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arjupon-ik tha. Pini Phaikuni achiklo niphai 17 arni Team Sarthe Fast Food lapen Hanjanglangso Online Service Point akulat chiklo ijon kechok arni Hanjanglangso keparlo Borok Ingti arong asar aphan kerap kepajirdam. Song lapen party amen kalipin pen pini rat sai keklem ahin pen mathaponsi pini Hanjanglangso Borok Ingti arong asar ahem along humri damsi alangliphan Team Sarthe Fast Food lapen Hanjanglangso Online Service Point ahin pen kerap pajirdam. Borok Ingti arong asar Bidya Ingti alangli chor bangso pirthe pen che-o tekangsi alangli hem asor lapen a-osomar atum lapen asopi akibisi chiklo jonni ahut pensi pamo tekang roklo. Lasonsi alangli Bidya Ingti asomar atum aphan lapen ahem arit arong arup amekar atum aphan kachelang nang kesung thekdam longsi pini Team Sarthe Fast Food lapen Hanjanglangso Online Service Point ahin pen do-an sitame ning keme pen kerap pajirdam. Lapen ke Team Sarthe Fast Food pu labangso akulat nelitum chongpu-iklo. Lasi labangso akulat kachongpu pen nelitum pini abangke chiklo ejon nangkeplenglo. Lasi labangso chiklo ejon keplenglo pulotangte nelitum jirpo atum pen kachingvai ateng chiklo jontin sitame ale do ave sita nelitum ahin pen asap sovet pusitame kerap kepajirji aphansi nelitum kachesik pon dolo. Lasi pini arni abangke nelitum labangso kerap ponji aphan ladak Hanjanglangso Poisa Ingti arong asar ahemsi nelitum nanghumri pen alangliphansi kerap nangpajirji aphansi vang-iklo. Pi apot ma alangli rong asar puvoiphit sitame alangli masapso kesung dokok asonsi nelitum theklong. Alangli chor pusitame arnam keplangtang, alangli chor oso bihek pen alangli che-o tekang pensi labangso pirthe pen ilitum aphan nang-o tekangkoklo. Lasi laso pen alangli oso kachelana pen danglok rong rup kepangthir mate rong rup kachelang nang, lasi labangso kesung theklongsi nelitum alangliphan pi-um pu mo avedet sitame asapso nangkerap nangpajirji aphansi vang-iklo. Lapen nelitum labangso kerap kepajir pen kadokave khei along angthek kepaklang kangtung abangke ilitum kedo keplang sitame cherap seroilo pulotangte isivet epengvet pen ilitum aphrang chejordun thek poma pu pensi nelitum labangso kerap nangpajir aphansi nelitum Team Sarthe Fast Food lapen ke Hanjanglangso Online Service Point pen nelitum labangso Poisa Ingti arong asar ahem nanghumri-iklo. Labangso kerap kepajirdam lake pini Team Sarthe Fast Food lapen Hanjanglangso Online Service Point akulat chiklo ejon kechok apharman pusi pachini pon lapen chiklo jontin ta edon don ahem kerap pajirdam asai dengponverji puta than pachini pon. Avelo de. Ante non labangso oso nangli karba katheklong, la komat lo? La neli sopi lo, akebisi lo. Alangli sar pei le. Neli hem sor abangke la oso bihek pen chiklo jonni pen amatsi laso oso chepathe pen chiklo jonni dolo lapen keso cholonglo amat. Bokajan ta chelanglo, Diphu ta chelanglo, Guwahati GMC along ta chelanglo, amat dak pen release nangpidet aphi dak chevan pen hopta hini aphi abangke thilo lo. January tarik 16. Hospital alangliphan la chevoilo. Nangli ke dak, non ke nangli rong asar? Oh, kalang. Oh, nangli men ke? Ne Bidya Ingti. Oh, nangli si rong asar. Oh, kalang. Aro ko-an arong thilo dak, don ko-an bak do nangli rong? Dak te don 21 ni dui. Mane chon chebahak bom la, lason amatsi non abangke paklang lap thik thik le. Arong abangke penang rong barim lo ke di la ta? Oh, kalang lo, kalang. To, cholo lo. Tangte pini alanglitum pen nanglitum aphan, nangliphan lapuson nongnam mate nong-e kerap pi pen nangli kopisi pudunji alanglitum aphan? Ning arongpiklo alanglitum aphan ta. Lasi ansose lason bipon bom ba, ansose ronpon bom ba, anong-e seta pipon bom, rangpon bomlo pulotangte Karbi atum ta ansose chingthurpo pusi neli ahin pen ta choningridunlo. Lapen keduk keplang atum kesung ahut cherap chetole dolote kengkam chejor paprangdun thekji pu pensi alanglitum pen pherangke atum lamthe nangpachini pon. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe, Karbi Daily News. Lakha 10 Howraghat constituency arlo Howraghat BJP asai hem along kechengsi ST Morcha atum executive amei kangnipon. Phaikuni niphai 18 porphai 10 malom pen pangchengponsi Howraghat ST Morcha meiphu Hokuram Kathar pensi bangso amei charipon. Bangso amei along alohi aman pen nangkachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Khonsing Rongpi, State Councillor Longki Phangcho, Howraghat ST Morcha chunbang Dorson Tisso, Howraghat Municipal Board Chairman Pratap Hendik lapen penang an man pen kedo atum chetongdun. ST Morcha ইয়াত 19 জন আছে, এই 19 জনৰ এইটো কামটো হ'ব। তাৰপিছত এই কামটো সংগঠনে যে আজি ইমান মৰ্চা খুলি আছে, কিয় খুলি আছে গম পায়নে? BJP is not only for 5 years, it is for 5ৰ লগত কি সংযোগ কৰিব লাগিব? কি কৰিব লাগিব? জিৰ'। তেনেহ'লে কিমান হ'ব? 50 ইয়াৰ্ছ। তে এইবাৰ যিসকলে প্ৰথমবাৰ ভোট দিব, ইহঁতৰ জীৱনৰ কমচে কম এজন মানুহ যদি, কি ক'ব আপোনাৰ, এই 50 বছৰ যদি থাকে, তে সি কেইটা ইলেকশ্যন সন্মুখীন হ'ব এইবছৰৰ পৰা কওকচোন? 18 বছৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰক, up to 50 years. তে সি কমচে কম সাত আঠবাৰ ইলেকশ্যন সি ফেচ কৰিব। যাতে যেন প্ৰথম ভোটটো যেতিয়া বিজেপিত যাব, এই ল'ৰাটো মানে নমৰালৈকে যাতে যেন বিজেপিকে ভোট দি থাকে, তাৰ প্লেনিংটো এতিয়া কৰিব লাগিব। Lapen Howraghat ST Morcha ameiphu kaningjepon atengke Karbi Anglong arat atum akemang Hemprek kehang kepajunji aphan chesik chedang bomlo. Lapente BJP asong aphan ansose kepangtangpon thuji aphan chethan chemumponsi mei ingsamjin pen chunponlo. News Desk Report, Karbi Daily News. ইয়াত আহি মই খুব ভাল পাইছোঁ আৰু ভালেখিনি কথা প্ৰস্তাৱ লৈছোঁ বুলি শুনিছোঁ। প্ৰধানকৈ আমি ground level preparation, grass level প্ৰিপেৰেশ্যনৰ কাৰণে ST মৰ্চাৰ ৰোলটো অতি জৰুৰী, খুব দৰকাৰ। যিহেতুকে বৰ্তমান parliamentary constituency, ST parliamentary constituency আৰু হাওৰাঘাট LAC মানে reserve constituency, ST constituency, গতিকে এনে ক্ষেত্ৰত ST মৰ্চাৰ ৰোলটো অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ ইয়াত আছে। গতিকে ইয়াত আহি আমি আনন্দ পালোঁ, আলোচনা ভাল হৈছে। আমাৰ হাওৰাঘাট MACত টোটেল 39 পলিং ষ্টেচনখিনি আছে ইয়াত, গতিকে যথেষ্ট দায়িত্বখিনি আছে আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলৰ। কাৰ্যকৰ্তাৰ মেইন মানে ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী বাৰে বাৰে কৈছে যে বিজেপিৰ আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ দায়িত্ব থকা লোক হ'ল কাৰ্যকৰ্তা। কাৰ্যকৰ্তাৰ ভিতৰত প্ৰতিটো booth committee, booth কেন্দ্ৰৰ যিমান কাৰ্যকৰ্তা আছে, তেওঁলোক আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ, তেওঁলোকৰ ৰোলটো, দায়িত্ব অতি বেছি। ঠিক তেনে মণ্ডল কমিটি। গতিকে আজিৰ যিখিনি আলোচনা হৈ গ'ল, আমি আনন্দ পাইছোঁ যে কেনেকৈ পলিং বুথখিনি ষ্ট্ৰং হ'ব লাগে, কেনেকৈ শক্তিশালী কৰিব লাগে, সেই কথা আলোচনা কৰিছে। গতিকে 2 নম্বৰ, চৰকাৰৰ যিখিনি আঁচনি, বিশেষকৈ মানে মোদীজী, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদীজীৰ যিখিনি আঁচনি মানে বৰ্তমান চলি আছে, সেইখিনি মানে বিতংকৈ প্ৰায় আলোচনা হৈছে। আৰু মোৰ দৃঢ় বিশ্বাস যে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীজীৰ যিখিনি আঁচনিসমূহ গণৰাইজে পাইছে, ৰাইজে পাইছে, অতি সন্তুষ্ট পাইছে আৰু বিশেষকৈ মহিলাৰ ছেকশ্যনে খুব ভাল পাইছে। Pini arni kangsam abirta ke la-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Karbi Daily News, dome thakme, kurvangthu.